Жаңадан үйленген кезді еске алайықшы. Негізі үйленген кезде бұл жерде танысып кеткен, біз қалай таныстық деген мысалы үйленбей тұрып сол тақырыпқа келсек деп. Жарайды. Сондай ой келіп тұр. Мен өзім біліп тұрмын да қалай танысқандарыңызды. Содан мен сұрамаймын. Сіз білсеңіз көбісі білмейтін шығар енді. Иә, айта кетіңіз. Мен енді Гүлшарат жаңа заправкада көріп қаламын. Сөйтіп бұл кісі заправкасын сіздер кетіп қалады. Сол кезде түрін көремін да, и маған сол кезде уже жаңа жүректегі бір нәрсе кілт ете қалады. Сонымен балдарым деген жаңа достарым шықпай арың жырың болып отырады, әйтеуір олар шығады. Сонымен бұның қай жаққа кеткенін білмеймін, артынан қуамыз ғой. Сонымен жаңа қызығуы болды. Кәдімгідей көшеде бипылдатып қуасыздар. Иә, қайғы мысалы ол енді Құдайдың беріп жатқан жаңа тағдыры шығар, өйткені бұл солға да бұрылып кетуі мүмкін, оңға да бұрылып кетуі мүмкін, мысалы тоқтап қалуы мүмкін, бірақ әйтеуір бір 5-6 километрден қуып жетіп алдық енді. Тоқта десем тоқтамайды да ол. Тоқта десем тоқтамайды. Сонымен Сейфуллина көшесін былай машинамен былай қойып тоқтатуға мәжбүр болдық. Кәдімгідей былай тұрып алдыңыз ба? Жолын жаптық. Не деген мынандай жігітті қазіргі бойдақ қыздар армандап жүр ғой, осы артымнан қуалап тұрып алды ма, тұрып алса екен деп. Сонымен артының бәрі пробка, бәрі сигналын басып жатыр, ей не істеп жатырсың, ей тоқта деп асып қой, машинадан шығып телефон нөмірін танысайық, телефон нөмірін бер дедім. Берді, звондап еще тексеріп алдым. Ішінің өзін кім беріп жатыр ма? Қалам ұмытпай бердіңіз. Сол жаңағы телефон нөмірімді беріп, содан кейін көп ұзамай, бір 10 күннің ішінде ғана біз шешкенбіз. Үйленуді. Иә. Өйткені біз әлі есімде 28 февраль жаңағы ақпан күні таныстық. 8 март жаңағы марттың 8 наурызына жетпей, 7 наурыз сол шамаларда біз үйленеміз деп шешкенбіз. Өйткені біз өте тез ұзақ уақыт, мен біріншіден жаңа айтқандай ұзақ уақыт өзімнің жаңағы немді күткен болуым керек. Жаңа қасымда жүретін бір жолдасыңды деген сияқты. Бұл да өзің жаңа несін күтті ма, махаббатын күтті ма? 28 деп қалдым ғой өткенде. Өткенде өте тез бір айналдырған бір 10 шақты күннің ішінде біз бір-бірімізді жаңағы түсінетінімізді білдік. Бұрыннан танитын сияқты деген сияқты. Солай тез шешілген.